Kalau teman-teman punya permasalahan mesin cuci tidak mau memutar ataupun berdengung, itu jangan dibuang dulu atau beli barunya. Coba ganti dengan alat yang kayak gini. Alatnya yang ada di dekat mesin. Ini namanya kapasitor. Jadi teman-teman kalau punya mesin cuci itu tidak mau memutar ataupun berdengung, coba ganti bagian kapasitornya kayak gini. Ini khusus pintu 2 merek Polytron, Sharp ataupun LG yang semacamnya, intinya 2 pintu itu pasti cocok. Yuk sebelum